Después de hacerme pendejo por unas cuantas semanas, vuelvo a hacer un vídeo de este juego cagada. Si me preguntan por qué volví, la razón es muy sencilla, volvió mi adicción a la cocaína y a las tecas, además que me siento en la obligación de agradecerles porque gracias a ustedes ya me volvieron a bloquear mi cuenta. Solo tengo un pequeño mensaje para ustedes y es el siguiente: chinguen a toda su puta madre. Pongo a mi hombre de color junto a mi chiapaneco para que se detone a ese cañón. Sonido de tronco. ¿Quién se cree este cabrón para matar a mi chiapaneco de esa manera tan brutal? Ahora sí ve preparando toda la raja, pendejo. Otra vez tus puercas. No hay problema, defiendo usando solo una mano, mientras que con la otra empiezo a meterle los dedos a mi per. Viendo que mis ataques mal hechos no llegan a nada, aplico la técnica secreta de jugador promedio de 9000 copas, que es spamear cartas a lo pendejo al puente, y curiosamente me acaba saliendo bien. Ahora si me disculpan voy al perfil de Hannah Kunzel. Mentira, no te creas, voy al perfil de tu hermano. Que cantamos bien borrachos.